Тӗп хулара Романовсен йӑхӗнчи пӗрремӗш патшан кукамӑшне Мария Шестовӑна пытарнӑ вырӑна малалла тӗпчеҫҫӗ. Археологсем Константин Иванов скверӗнче кашни кунах мӗн те пулин ҫӗнни чавса тупаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Мускавран Романовсен ҫуртӗнчен ҫыру килнӗ. Мария Шестовӑн кӗлетке юлашкисене шыракансен ӗҫне ырланӑ. Археологсемпе студентсем ирхине 9 сехетрен пуҫласа каҫхине улттӑчченех ӗҫлеҫҫӗ кунта. Сирӗн умра Никольский соборӗн 17-мӗш ӗмӗрӗсенчи фотоӳкерчӗкӗ. Хальлӗхе историксемпе археологсем соборӑн кӑнтӑр енче ӗҫлеҫҫӗ. Историре ҫырса палӑртнӑ тӑрӑх, Мария Шестовӑна Никольский хӗрарӑмӗсен мӑнастирӗн чиркӗвӗ ҫумӗнчи склепра пытарнӑ. 1913 ҫулта Романовсен ҫурчӗн 300 ҫулне уявланӑ чухне патша кукамӑшне пытарнӑ вырӑна Хусан кӗпернин пуҫлӑхӗ Михаил Стрижевский ертсе пыракан комисси тӗрӗсленӗ. Ун чухнех склепа тата вилтӑприне уҫнӑ. Комисси кӗлетке юлашкийӗсем шӑпах Мария Шестовӑн пулнине ҫирӗплетнӗ. Ӑна ҫав вырӑнтах, анчах ҫӗнӗ тупӑкпа пытарнӑ. 1934 ҫулта чиркӗве аркатнӑ. Тӗпчекенсем кӗреҫепе чавса илмессерен тӑпрана сире-сире тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗр-пӗр чул кӗленче татки те вӗсемшӗн пысӑк уҫӑм иккен. Тимлӗ тата тӗплӗ ӗҫленӗрен ӗҫ вӑраха тӑсӑлать. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен археологӗ Наталья Березина пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна кунта 13-14 ӗмӗрсенчи япаласене чавса кӑларнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ тӑмран ӑсталанӑ савӑт-сапа, унӑн катӑкӗсем. Акӑ, сӑмахран, 13-мӗш ӗмӗрти алӑпа ӗҫлемелли ӗҫ хатӗрӗ пуртӑ тупнӑ. Хальлӗхе археологсем ӑна Никольский соборне купаланӑ вӑхӑтри ӗҫ хатӗрӗ пуль тесе шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе кунта ӗҫлемелли пайтах-ха. Наталья Березина пӗлтернӗ тӑрӑх, патша кукамӑшӗн юлашкисене тупас шанчӑк пысӑк. Республикӑра пурӑнакансем фотоӳкерчӗксем илсе килсе параҫҫӗ. Архивра та кирлине нумай шыраса тупнӑ. Истори питӗ кӑткӑс та тӗпчемелли наука. Тен, Мария Шестовӑна Шупашкарта пытарнӑ тени халӑхра ҫӳрекен халап ҫеҫ. Ыйту хуравӗ вара ҫитес эрнере паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.